Allah Maha Besar, tapè sè pertama diperkenalkan oleh Allah. Allah Maha Besar, pertama kali sè diperkenalkan oleh Allah, kasih sayang. Rahman Rahim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah pertama kali sifat yang diperkenalkan Ar-Rahman Rahim, kasih sayang. Dhâddhi, mon orèng mengikuti akhlak Allah, tambah besar, kodhu atambah kasih sayang. Bânnè tambah besar, èlang tambâna kasih sayang. Dhâddhi, orèng mon la ngikuti akhlak Allah, tambah besar, oh, kodhu tambah besar kasih sayang ka bâbâna. Ya Allah, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Tapè sè nampa' dâ' ka hamba-hambana, tapè sè nampa' dâ' ka makhlukka, kasih sayang. Sè nampa', ya. Sebbhut kaadâ' kasih sayang. Perkenalkan kaadâ'. Sèngghâ nyaman alam nèka ètempatè bân makhluk. Nyaman ètempatè bân manossa. Nyaman ètempatè bân alam nèka, bâdâ alam sè nampa', bâdâ sè ta' nampa'. Ètempatè bân malaèkat-malaèkat, bân jin, makhluk nèka macem-macem makhluk. Bâdâ alam zahir, alam batin, bâdâ kasih sayang. Walaupun mata arè nèka panas, walaupun mata arè sangat panas, tapè nampa'na ka bhumè memberikan energi, memberikan vitamin, memberikan ini. Ini bâdâ. Allah Ta'ala. Ditambah rajâ, nah, tambah rajâ, abâ' kodhu tambah besar kasih sayang. Padâna orèng soghi, tambah soghi, kodhu tambah dermawan. Tambah kowat, tambah kowat, perhatian dâ' ka orèng sè lemah. Tambah kowasa, kodhu tambah perhatian, aduh. Perhatian dâ' ka orèng sè kènè', orèng sè kecil, perhatian, tambah besar. Terros soghi ya, tapè berkeng pelit, jhâ' la ngasaè. Ya, pelit, ta. Yèn terros soghi ajhâr lambâ' ghâllu, ajhâr dermawan, sèngghâ layak dhâddhi orèng soghi. Terros soghi, ya.